there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. Nih ya, anjing-anjing apa yang kakinya 10? Apaan? Ada, Kagak ada. ada. Nah, gue tahu nih. Apa coba? Anjing cacat. Salah. Ayo, Apa ya? coba lagi. Anu nih. Coba, coba. Anjing konvoy. Salah. Ayo, Terus apa? Anjing babi lu. Anjing kakinya berapa? 4. Babi? 4. Lu? 2. Jadi berapa? 10. Lu nyium bau bunga? Kagak. Lah, serius, Pele? Iya ya. Gue baru nyium nih. Anu ini mah apa sih? Bau melati. Iya, bau melati. Jadi merinding gua. Iya kok, ini gue juga ngirim-ngirim merinding. Tuh. Lu merinding ya? Kagak bang, bisa aja. Astagfirullah. Iya, lu ngapa nggak setrum? Oh, no, tapi serem banget, no. Apaan? Oh, no, no, serem banget, no. Apaan sih? Oh, no, ja. Gak jelas bego. Ini bocah. Lah, Lu juga ikut-ikutan, kabur. tuh bego. Bocah pada ngapa sih? Belum pada dapat beras tebusan kali ya? Gak ada apa. Ngomong gue dewe kan di sini. Woi, pada kemana lo? Sisir gua ketinggalan. Neng, dewekan aja. Iya bang, Neng mau kemana malam-malam gini? nggak tahu bang. Ikut abang yuk, ke rumah abang. Nggak apa-apa emangnya bang. Gak apa-apa. Le, gue balik dulu ya. Balik. Ini seharusnya ribet banget. Ah, ini ajudan gue nih. Oh, ajudan lu, gue balik dulu ya. Balik masih Oh, gue no. sore. Ini, melar, belum dimakan. Malah. Iya, balik dulu ya. Iya. Nggak, entar dulu. Apa? Pisang lah, kagak dimakan pisang. Emang boleh gue makan? Bawa. Gue bawa ya semua. Dah, dia jadi bawa semua lah. Eh, gue pengen. Bin, ini iuran warga udah beres. Lah, beras mah belum turun teh dari kemarin, Dok. Ngapa jadi ke beras-beras? Lah iya, udah 2 minggu belum turun. Ngopi ya dulu karena mana, Bin? Nah, mana kopinya? Itu tadi bekas tamu, lu uyup aja. Ih, lah. Siaran kopi ngedenger. Kopi mah enak, teh. Teh, teh. Teh. Parah nih, mah, teh. Ada apa lu tergesa-gesa? Lu teh, itu nanti setan, teh. Ketan. Enak atuh ketan mah. Setan. Iya, ketan. Lah, lu ngapa jadi ngegas gitu lu? Ya, jadi berisik banget. Eh, man, udah man, man, udah lah. Jadi ngapa jadi berantem lah. Lah, ini ngapain teh? Udah teh. Kamu lagi jadi RT. Udah duduk. Lah, kenapa jadi misahin gua? Udah duduk teh. Gua misahin lu, kentut. Ya, lah. Duduk teh, duduk. Jadi gue yang dipisahin. Kagak, ya, kagak urus ini bener deh. Udah pada duduk, jangan pada berantem. Kenapa? Jadi gini, teh, kampung kita udah nggak aman. Kagak aman apa? Perasaan adem-adem aja. Yalah, Teh, beneran. Iya kan, Di? Iya, ini gua sampai keringet dingin. Udah sampai, Neng. Neng. Neng, kok diem? Action. Nih ya. Anjing-anjing apa? Kebul banget. Masih lagi banyak. Ayo, Lagi banyak nih kemarin semua. ayo. Asdut lu itu. Au, kidut. Action. Lah, serius, Pele? Iya ya, gue baru nyium nih. Anu ini mah apa sih? Bau melati. Iya, belum mati. Jadi merinding gua. Iya kok ini gue juga ngirim-ngirim merinding. Lu merinding juga? Enggak, gua nggak bisa aja, Uman. Bau banget. Maksud? Keberangkatan ya. Sampai pengen muntah gua. Action. Lah lu mau salah sih. Dia yang ngomong kan gua nungguin. Aduh. Lah, mana ini ngomong kagak? Ulang. Maju. Ini doang. Kamera. Ya, setannya diam, setannya diam. Hey, Ya. Ayo, ayo, nah, ayo. merah. In action. Padu. Lu mah kudu aja tawa, Pir. Ya Pak, kan awal-awal tawa dulu. Emang kudu kecil lagi. Ini kemana tuh setan nggak aja. Oh no. Gua. Oke, Ki, tolong Ki, praktek belakang. Belakangan ya, belakangnya. Ayo. Astaga, ya. Din, ini iuran warga udah turun. Ya, udah beres. Udah beres, salah gua. Ya, lanjut. Iya, iya. Nah, ayo Bin, pakai apa coba ya? And action. Bin, ini iuran warga udah beres. Lah, beras mah belum turun, Teh, dari kemarin gua. Apa yang ke beras-beras? Yeay. Apa sih kalau enggak gua? Gua langsung diem. Kagak belum. Lah gue nyatawa. Lah, beras mah belum turun. Wah, sulit Kemarin orang. teh, sulit, lah. Lah ngapa jadi ke beras-beras? Gitu. Lah, Bin, ini iuran warga udah beres. Lah, beras mah belum turun, Teh, dari kemarin gua. Kenapa jadi ke beras-beras? Lah iya, udah 2 minggu belum turun. Cut, diam. Dah. Tongkat. Terus, cut, lu ngomong cut dulu. Iya. Kopi. Gue motongnya deket bener. Ayo. Lagi dong, nih, namanya saudara. Iya udah yuk lanjut. Dari kamera. Kopi dulu dah, Bin. Lu ngambil gas, Mat. Kopi dulu dah, Bin. Jajak datang ya naik motor. Ya, dia motor itu. Bentar. Sekarang begini, Bin. Ngopi aja dulu dah. Mana kopinya, Teh? Nah. Bener sih sebenarnya. Iya. Gak asik pisan. Ada tanya. Mit. Tadi gue juga salah tuh pertamanya. Break. Ya, lagi. Break, Kopi break, dulu kasih dah, Bin. kotak, kotak, Bang. Bin, ini iuran warga udah beres. Wah. Kemarin mah beras udah turun dari kemarin, Teh. Kenapa jadi ke beras-beras? Iuran warga udah beres belum? Lah udah 2 minggu beras mah. Udah turun. Kenapa ngomongin beras? Dah. Orang kata jangan ditambahin. Susah coy. Udah habis gitu. Ngopi aja dulu dah, Bin. Ngopi. Lah. Ngomong apa, Bin? Lah kata gua udah tadi. Kopinya mana? Nah, lu di jalan dulu kan, di jalanan dulu. Jalur kelihatan itunya. Belakang rumah rata. Iya, nah, samping lu lah. Ban coklat kelihatan. Wih, Wih, bon coklat itu. Anu mah tugu. Kita udah ini. Lah kagak lah kawin mah nggak ditebang. Kagak kawin ah. Nikah baru ditebang. Ya, kamu kawin apa urut? Apa hai ngomongin gitu tinggal. Goblin gimana? Ya si Anton mulai-mulai. Lu itu Mat. Setan. Ih, ini dia. Jelek bener muka lu. Bang. Weh, weh, weh. Di sini aja, nggak usah masuk. Goblok.